Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a pagkaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Via a taga Quirino Province, nga iti agdama ket adda idiay Hong Kong. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kada Arlene Palentino, Jasmine Rivera, Raquel Villesa, Luisel Tingday, ken Lovely Joy Kablayan, Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, ken Pastor family, ti Minosicuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan, from Ivy Gutierrez. Bolosan ken Ledda family ti Balaoan, La Union, from William Bolosan Sr. Lakayko a ni Reynaldo Jose, ken happy birthday ken ni nanangko, from Josephine Jose. To Fredo Cortel Peralta, Campilla family ti Taleb, Nagbukel, Ilocos Sur, from Sunny Cortel. Brian ken kakaduak nga aggapgapas, from Jeric Dulay. Makablaawan pay ti Rumbawa, Ambatali family, da Tatang Jelly, Nazarene, Angela, ken Armel, from Melanie Rumbawa. Tropa ti Do or Die Troopers ti 17th Infantry Battalion Delta Company, da CAA Juneda, CAA Ballesteros, CAA Baligod, CAA Julian, CAA Felipe, CAA Vidad, CAA Kayumba, ken ti naka-duty idiay Tanglagan Patrol Base, from Pablo Binarao. Pamiliak dita Abra ken Pangasinan, from Janjan Ukumen. Shout out ken ni Jessa Canares Fernandez. Makablaawan pay da Barangay Captain Edamar Moreno, Kasta met dagiti kagawadna a da Dada Abu, Rold Ambatali, Jorosh Apuya, Topher Andres, Jericho Bayubay, Marvin Ambatali, ken ti Chief Tanod a ni Cesar John Timbang from Roque Galisa. Padilla ken Alindayo family ti Bagong Sikat Isabela, Angel Cosinti ti Paracelis Mountain Province ken Bangar La Union, Auntie Agos ken pamiliana ti Ilocos, Caparaso family from RD Padilla. Alejo, Mundo, Terrenal ken Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Makablaawan pay ni Gani Matusalem, Jeneline, Kimberly ken Lady Len, Janric Prince Kian ken Princess Athena, ken happy birthday ken ni Nelia Limon. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Via. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin a mangbukbukkel iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilengadnak laengen manang iti nagan a Via, taga Quirino Province. Ngem iti agdama ket addaak ditoy Hong Kong. Maysaak a domestic helper ditoy manang. Siak ti mangsupsuporta iti pamiliami, agraman iti pamilia ti kabsatko a lalaki. Rugiak man ngarud ti agsalaysay, idi madamaak pay laeng nga agap-apply nga umay agtrabaho ditoy abroad. Agpa-Manilaakon inton bigat, nanang. Mapankamin ag-apply idiay agency nga ibagbaga diay gayyemko. Ay, talaga gayam a patuloyemon ti panggepmo a mapan agtrabaho idiay Hong Kong, anakko. Wen, nanang, kayatko ti makigasanggasat idiay, tapno sumayaat met a ti panagbiagtayo. Ala ngarud a, no isu ti ammom a nasayaat, anakko, saandaka a lapdan. Sapay koma ngarud ta mapagasatanka. Ammok a nabayagen nga arapaapmo ti mapan idiay ballasiw taaw. Nagrigat met ngaminen ti biag ditoy, nanang. Kayatko a makaramantayo met a ti nanam-ay a panagbiag. Ania nga oraskayo ngay nga agluas? Masapakami, nanang. Ngem saankami pay nga agawid a dagus. Saan a bale, ta adda met pagdagusanmi idiay Manila. Agannadkayo ngarud, anakko. Ala, inka ngarud aginanan ta di rabiin. Masapaka pay nga agriing inton bigat. Wen, nanang, uray dakayo. Inkay met maturogen. Namarbangon met a nagbiahe da Via, baket. Wen lakay, tapno darasda kano a makadanod idiay agency a pag-applyanda. Ah, no kasta, agsublida met la ngarud a dagus. Saan. Agtalinaedda kano pay idiay Manila. Saan a bale ta adda kano met pagdagusanda. Ay na, sapay la koma ngarud ta mapagasatan met da Via. Sapay magagaran diay anakta a maka-abroad. Adu ngamin dagiti nadamdamagna a simmayaat ti panagbiagda gapu iti panagtrabahoda idiay abroad. Ngem saan ngata a delikado ti sumrek a katulong idiay abroad, baket? Dayta met ti imbagak ken ni Via. Ngem kunana met a suerte-suerte kano no matumpongam diay nasingpet nga amo. Kasano ngaruden no nauyong ti matumponganna nga amo? Ay, ikararagta no makapan. Diay koma nasingpet nga amo ti matumponganna. nga man agpa-Manila ni Via, nanang? Wen, anakko. Talaga a desidido diay adim nga agtrabaho idiay abroad. Di ket nasayaat, nanang. Tapno makaramantayo met iti imported. Wen a, ngem amangan no marigatan diay adim idiay. Saan man, nanang. Kabaelanna daydiay. Ni Via pay ti kunayo. Ken no natured daydiay, saanton a makapagpannakkel dagiti karrubatayo nga adda kabagianda idiay abroad. Ta addanto metten abroadtayo. Ay na, agtalnaka, anakko. Saantayo a makikumkompetensia kadakuada. Adayo ti estadoda kadatayo. Marigrigattayo laeng. Ania ket a marigrigaten? Ket bumaknangtayonton a no makapanen ni Via idiay Hong Kong. Mayatton ti biagtayo, nanang. Oh, ania ngay, Manong? Matungpalen ti arapaapta. Makapanakon idiay Hong Kong. Bilibak talaga kenka, adingko. Awan pay ti kinayatmo a dimo nagun-od. Siempre met a, Manong. Ket ikarik, itedko amin a kayatyo, nangruna dagiti annakmo. Oo, dayta man. Saankaminton a marigatan a mangpaadal kadakuada. Ngamin, addaka a katulonganmi, ading. Basta sika ti makaammo kada nanang ken tatang a, Manong. Dimo baybay-an ida. No ania ti kasapulanda, ibagam laeng kaniak ta itedko a dagus. Wen, dika kadi agdanag, Via. Siak ti makaammo. Nay, tungpalem ti karim a. Ammom metten dagiti kayatko. Wen, Manong, siak ti makaammo kadakayo. Isu ngarud nga agabroadak para iti pamiliatayo. Ay, kasta a. Magannadka met idiay a. Dimo baybay-an ti bagim. Umawagka a kanayon no addakanton idiay Hong Kong. Wen, Manong. Nabayagen nga arapaapko ti maka-abroad, Manang Emmy. Apalak ngamin dagiti makitkitak a simmayaat ti biagda gapu ta adda naka-abroad a kapamiliada. Saanak met a napaay ta nakagtengak ditoy Hong Kong ket nakastrekak kas domestic helper. Ket ti pagyamanak unay iti Dios, napagasatanak a nakatumpong iti nasayaat nga amo, Manang. Manipud idi naka-abroadak, gimmin-awa met bassit ti biag ti pamiliak dita Pilipinas. Maipapaayko amin a kasapulanda ken amin a kiddawenda kaniak, nangruna ni manongko. Hello, Manong. Hello, Via, adingko. Naimbag ta immawagka. Kumustakayo amin dita? Awan kadi ti agsaksakit? Awan, ading. Ita pay ta makanmi amin a kayatmi a kanen. Ken makagatangak pay iti nagduduma a kita ti prutas para kada nanang ken tatang. Nasayaat ngarud no kasta, Manong. Ay, wen gayam, agsueldoak inton kanikadua nga aldaw. Urayenyo ti ipatulodko a kuartayo. Via, ading. Adda koma kiddawek kenka no adda pannakabalinna, ha? Oh, ania dayta, Manong? Ag-birthday ngamin diay kaanakam inton umay a lawas. Ket kayatko koma nga isaganaan met iti panagkasangayna. Ay, wen. Ag-birthday gayam diay inauna a kaanakak. Wen, ading. Ket kayatko koma nga birthday met idiay eskuelaanda. Ag-blowout. Kas iti ar-aramiden ngay dagiti dadduma a kaadalanna. Uray gumatangkami laengen iti makan iti maysa a fast food chain ta isun ti itedmi kadagiti ubbing. Ngem agpalutoak a para kadagiti mamaestrana. Sige a, Manong, no isu ti kayatmo. Isu a panayonak koma diay ipatulodmo, ading. Ammom met a sika laeng ti namnamaek, ta awan met ti masnop a trabahok. Awan problema, Manong. Sige ngarud, nayonak diay ipatulodko. Ibagam no mano ti inayonko, ta iramankon iti ipatulodko nga allowance-yo. Ay na, agyamanak, adingko. Maragsakan la ketdi diay kaanakam no ibagak kenkuana nga ikkam iti pagkasangayna. Sige, Manong, tapno maragsakan met a iti panag-birthday-na. Uy, sis! Ania ti kuenkuentaem dita? Itay pay a kasta mariribukanka, a. Kuenkuentaak ngamin diay patulodko idiay Pilipinas. Kurang ti masueldok. Ta agpanpanayon diay kabsatko iti pag-birthday kano diay anakna. Apay, kasano kagarbo aya ti birthday diay kaanakam? Apay a kunam a kurang ti masueldom? Dakkel ngarud ti ibagbaga ni manongko nga inayonko kano iti ipatulodko nga allowance-da. Ha? Ay, makautangak manen no kastoy. Ay na, sisterette. Apay ngamin nga itulokmo amin a kayatda? Ammom met a saan unay a dakkel ti sueldo ditoy. Sa pay, satay la makaaliwaksay no kastoy a day off tayo kadagiti trabahotayo. Diak ngamin kayat a paayan ida. Nga uray iyutangmo aminen a dutdotmo? Kasta kadi? Saan a bale, ta mabayadakto met laeng. Ngem kasanokan? Adda kadin urnongmo? Panunotem, sisterette, saan nga agnanayon nga addaka ditoy abroad. Apay, awan kadi ti planom nga agawid inton addan urnongmo? Adda met, ngem kasanoak ngarud a makaurnong no adda baybayadak nga utangko ditoy? Dayta ngarud ket. Saanka met a makautang no kontrolem ti ipatulodmo kadakuada. Amangan met no ta ammoda ket pidpidutem laeng ti kuarta ditoy. Hoy, sisterette! Dugo at pawis ti puonantayo ditoy, ania? Okay laeng. Padasek laengen ti bumulod kadagiti am-ammok. Bayadakto met laeng. Ay, sika ti makaammo. Ngem, dimonto kunaen a dika pinatigmaanan, sisterette. Apay ngay a di met la malmalpasen nga agpakpakan ni Tonio nga anakmo, baket? Nalpasen ti kasangay diay anakna idi kalman ngem nagadu man met ti bisitana dita arubayanen. Ay, diak man ammo, lakay. Ket dagita met a tattao, kaykayatdan a ta saan a maib-ibus ti makan ditoy balay. Kunana met nga adu kano pay ti maigatangna. Dimmawat ngamin ken ni Via iti pinaggastosna iti kasangay diay anakna. Ay, unayen, dina la pinanunoten a nagbannogan ti adina ti pagpalpalastogna kadagiti am-ammona. No apay met ngamin a panuynoyan ni Via amin a kiddawen ni manongna. Manipud nag-abroad ni Via, kasla metten baknang ni Tonio. Makipadpada metten kadagiti dadduma dita nga adda kapamiliada idiay abroad. Koma a no isu ti naka-abroad, ngem saan met. Saanna met a nagbannogan ti gasgastosenna. Kasaritamto man. Amangan no mabain laeng diay adina a saan a mammagusto kadagiti dawatenna. Isu a kanayon nga ikkanna. Dayta ngarud ket. Ngem sige, ta apaman a makapanaw dagiti sangailina, kasaritakto iti nalapat ni Tonyo. Ay, makabannog met gayam ti agpasken. Kasano a dika mabannog? Ket dua nga aldaw met nga agpakpakanka kadagiti kaarruba, kasta metten kadagiti gagayyemmo. Maminsan laeng met, Tatang. Kasangay ngarud ti apokoyo. Nakaragragsakto pay dagiti immay nakipangan. Kasano a dida maragsakan ngay ket libre, kunam man? Ay na, Tonyo, panunotem a pagrigrigatan di kabsatmo ti ipatpatulodna a kuarta ditoy Pilipinas. Saan a bale ta adu ti kuarta ni Via tunggal agsueldo, Tatang. Mano met la ti ipatpatulodna ngay? Wen a, ngem kababain, Tonyo. Nangruna ket dawatem met amin kenkuanan, ultimo pagpalastogmo. Ni Tatang met. Apay, agpalpalastogak aya ket saan met? Ta ania koma ti panangipagarupmo iti ar-aramidem ngay? Dika pay la ket inggatang iti kasapulan dagiti annakmo ti ginastosmo iti mano nga aldaw iti panagpakpakanmo. Addanto manen sukatna, Tatang. Agipatulodto manen ni Via inton umay a bulan. Panunotem a masapul met nga agurnong ni Via nga adim iti para iti bagina. Tapno adda met gunggonana a napan idiay abroad. Adun ti urnong daydiay, Tatang. Dina met ited ti dawatek no awan ti adu nga urnongna. Isu a diyo kadin pagparikutan dayta. Relax kayo kadi laeng, Tatang. Kasta unay ti isemmo dita, Sister Wet. Apay, ania aya dayta kitkitaem? Dagiti man impatulod ni manongko a pictures da idi nagkasangay ti anakna. Nagadu gayam ti tao idiay balay a napan nakipasken. Oh, di kasta man unayen ti ragsak ni manongmo? Dina la ammo nga agparparikutka ditoy gapu iti utangmo. Makabayadakto met laeng. Wen met ketdi, a? Ngem mapan aminen iti utang ti sueldom. Kasanoka metten? Awan pay urnongmo nga agingga ita, ta amin a kapripso ni manongmo ket itulokmo. Sabali pay ti ipatpatulodmo a kuarta para iti paggastosda. Ay na, sapay kaslaka la ATM met no agkiddaw ti kabsatmo. Isu met ngamin ti mangas-asikaso kada nanang ken tatangko. Addaak ditan. Ngem saan koma met a kasta, a, nga uray la iyutangammo ti ipatulodmo kenkuana. Rumbeng laeng nga isu ti mangasikaso kadagiti dadakkelyo, ta baket ken lakaydan. Ken maysa, isu ti adda idiay. Sika ti adda ditoy abroad nga agrigrigat, nga uray la agkubbon nga agtrabtrabaho a mangsupsuporta kadakuada. Sister Wet, ammok a marigrigatanka metten. Isu a please, agpanunotka, agingga a nasapa pay. Saanmo met a pakabasolan ket no agkedkedka met sagpaminsan. Narigat no wenka la a wenen kadagiti amin a kiddawen kenka ni manongmo. nalawlawagan ti panunotko iti kasdiay nga imbaga ti gayyemko a Bayan, Manang Emmy. Pudno met ngamin ti kunana nga awan pay urnongko, ken awan mabatbati kaniak tunggal sueldo, ta malaksid iti patulodko nga allowance ti pamiliak, baybayadak dagiti nautangko tapno maipaayko laeng dagiti kiddaw ni manongko. Dinardarasko ngarud a binayadan dagiti nautangko, Manang, ket nangrugiak metten nga agurnong. Apaman nga addan bassit a naurnongko, nagpaiduma ti riknak. Kasla mapunas amin a rigat ken bannogko a nagtrabtrabaho. Ipapaayko met latta no adda kiddawen ti kabsatko, ngem saanen a kas idi nga aglaplapusanan. Ammok a mangrikrikna ni manongko, ta saanen a kas iti sigud a kanayon nga umawag a mangkumusta kaniak. No saanak nga umawag, diak payen makasarita ida. Ay, makabannog met ti agmalmalem agtrabtrabaho. Narigat a talaga ti umay agkatulong ditoy sabali a pagilian. Ngem anusan a, tapno adda maipaw-it idiay Pilipinas. Naimbag laengen, ta saan nga istrikto dagiti amok. Saan a kas kadagiti dadduma a makais-istoriami idiay parke tunggal day off mi. Adda pay dagiti saan a mangmangan ken matmaturog iti husto nga oras. Ni Manong met ti umaw-awag. Ita man pay. Apay ngata a nakalagip nga immawag? Hello, Manong. Hello, Via. Pasensiakan no naisturboka, ading. Saan met, Manong. Naimbag man ta nakaawagka. Wen ta, adda koma ti ibagak kenka. Ania dayta, Manong? Ading, bumulodak koma iti kuartam. Kayatko ngamin ti makisosio iti negosio ti kumparek, ket kasapulak ti dakkel a gatad. Ha? Ammok ngarud ti urnongmo. Nangruna ket saanka metten nga agipatpatulod iti bastante. Apag isu laengen a para pagkasapulan ditoy balay ti impatpatulodmo iti kallabes. Adu ngamin ti inleppasko nga utangko, Manong. Isu a pasensiakayon a, no kasdiay laeng ti maipatpatulodko. Ngem ammok a saan met a kurang, saan aya? Wen met ketdi a. Oh, ania ngay, ading? Adda kadi maipabulodmo kaniak? Pasensiakan, Manong. Ngem talaga nga awan paiggemko a dakkel a kantidad. Kalkalpasko a nagbayad kadagiti obligasionko ditoy. Imposible met a. Ti kunam ketdi, naimotka itan. Saanen a kas idi. Ha? Ayanna nga idi inkarim idi, nga ipaaymo amin a kasapulanmi ditoy Pilipinas. It-itedko met ti obligasionko kadakayo, Manong. Ngem tulongannak koma met a. Saan a siak amin ti namnamaem. No ti maipapan iti negosio nga ibagbagam, awan ti maitedko, Manong. Ngem agtultuloy ti allowance-yo nga it-itedko a binulan. Very good! Kasta, sisterette. Sursuruem met ti agkedked, nangruna no ammom a saan met nga importante ti kidkiddawenda kenka. Nasakit met ti riknak nga agkedked. Ngem pinatibkerko ti pakinakemko. Total, agtultuloy met ti panangipatulodko ti kuartada iti binulan. Ammom, sisterette, agpapadatayo iti rikna. Kastaak met laeng idi dammo. Nasakit ti nakemko tunggal adda kiddawenda a diak maited. Ngem iti panaglabas ti panawen, Naamirisko a rumbeng laeng a maawatanda ti sasaadentayo ditoy. Ti sakripisiotayo a maiyadayo iti pamiliatayo, ken ti rigat ti trabahotayo ditoy. Ta aklonem man wenno saan, ammok a marigrigatanka met, Sister Wet. Pudno dayta. Ket agyamanak iti kanayon a panangpatigmaanmo kaniak. No saanak a dimngeg kenka, amangan no nailumlomakon iti utang, ket awan pagmamaayan ti panagtrabtrabahok ditoy. Ay na, Via, kaslaka la kabsaten. Sister Wet, saan kadi? Nangruna ket manipud idi naam-ammoka, kasla nadaanakon iti kapamilia ditoy. Isu nga agyamanak met a ta dimngegka kaniak. Ket ammok, awanto ti pagbabawiam iti udina, Sister Wet. Lakay, ania ngay ti makunam iti insawsawang itay ni Tonio maipanggep ken ni Via? Ay, nasakit ti nakemna a. Ta saan a pinatgan diay adina ti kidkiddawenna. Nasayaat met. Saan met ngamin a sigurado diay serkenna a negosio. Amangan no masayang laeng ti kuarta nga ited kenkuana ni Via. Baybay-am tapno agnakem. Saan met ngamin nga agpursigi. Nanipud naka-abroad diay adina, isu aminen ti namnamaenna, ultimo ti para iti pamiliana. Marurod pay ketdi diay asawanan a. Isun ti mababain ken ni Via gapu iti kasdiay a diar ken aramid ni Tonio. Sigurado a nasakitan met ni Via kadagiti insawang diay kabsatna idi nagsaritada. Ngem ammok a maawatan ni Via ni Tonio. Sigurado dayta, baket. Ken naimbag kunam ketdi a, ta ammo metten ni Via a paayen ni manongna. Panawen metten tapno panunotenna met ti para iti bagina. Umdasen ti panangsupsuportarna kadatayo. Dakkel a banagen daydiay, baket. Hello, Nanang. Hello, Via, anakko. Kumustakan? Nasayaat met, Nanang. Dakayo ngay ken ni Tatang? Ay, awan ti pagdanagam kadakami, anakko. Nasayaatkami ken ni tatangmo. Kumusta met da Manong, Nanang? Ammok a gumurgura pay laeng kaniak agingga ita. Ay, dimo ikaskaso ni manongmo. Makaamiristo met laeng, anakko. Bay-am tapno ammona met ti obligasionna iti pamiliana. Saan a kanayon a mangnamnama kenka. Nagdagsen ngarud ti barukongko, tunggal malagipko ni Manong. Diak ngamin kayat a gumura kaniak, Nanang. Awan ti rumbeng a gumuraanna kenka, Via. Agbain koma pay a ta adun ti naitulongmo kenkuana ken iti pamiliana. Mayat ti inaramidmo tapno ammona ti tumakder iti bukodna a saka a saan a mangnamnama iti sabali a tao. Sapay koma ta maawatannakto met laeng ni Manong, Nanang. Wen, anakko. Inton makaamiris, sigurado a pagyamanannanto pay ti inaramidmo kenkuana. Sapay koma ngarud ta kasta nga agpayso. Diak kayat nga agsaksakit ti nakemna kaniak. Napateg kaniak ni Manong, kasta met ti pamiliana. Napategkayo amin kaniak, Nanang. Nabayag met a panawen a dinak kinonkontak ti kabsatko, Manang Emmy. Ket daydiay ti riniknak iti nabayag a panawen. Makonkonsensiaak. Diak ammo no rumbeng ti panangpaayko kenkuana wenno saan. Agingga idi dimteng ti panagbakasionko. Idi damo, agduaduaak nga agawid, ta maamakak iti agbalin a reaksion ni manongko iti kanito nga agkitakami iti personal. Ngem nagtuloyak latta, ta talaga a mailiwak metten kada nanang ken tatangko. Ngem supadi ti pampanunotek iti napasamak, Manang. Ta nariknak nga awanen ti sakit ti nakem kaniak ti kabsatko idi nagkitakami. Nariknak daydi sigud a kinadungngo ken kinaasidegna kaniak, isu a kasta unay a ragsakko. Nakitak pay ti dakkel a nagbaliwanna, ta addan natalged a trabahona, ket kabaelannan a suportaran ti pamiliana. Pudno ti kuna ni Nanang a nagbalin a leksion kenkuana ti napasamak kadakami a dua. Impapasko ngarud ti iliwko kadakuada iti mano a lawas a panagbakasionko. Ita, addak manen ditoy Hong Kong, Manang, ket nalaglag-an itan ti riknak, ta ammok nga awanen ti agsaksakit ti nakemna kaniak, ken nagsublin ti sigud a linnangenmi iti kabsatko. Sapay koma ta nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Via. Pagayamko a Via, maragsakanak ta nasayaat manen ti langenlangenyo iti kabsatmo. Talaga a narigat ti mayadayo kadagiti ipatpateg ti biag. Ket no malaokan pay dayta iti saan a pagkikinnaawatan, ad-addan a nadagsen a riknaen dagiti kas kenka nga adayo kadagiti ipatpategna. Saanka met a babalawen iti panangpaaymo iti kabsatmo. Nangruna ket daydiay ti nagbalin a rason tapno makaamiris ket tumakder kadagiti bukodna a saka para iti pagimbagan ti bukodna a pamilia. Tandaanam daytoy, Vina. Saan a dakes ti tumulong no maikari ti tao a tulongam, ket dina ipabaklay kenka ti bukodna a responsibilidad. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagip, dagiti naglabas a saem ken pannubo, liday ken ragsak, isuda ti nangparis. Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a pagkaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Melba a taga-La Union, nga iti agdama ket adda idiay Hong Kong. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kada Joanne Revillos, Imelda Velasquez, Priscilla Cabral, Jasmine Rivera, ken Noralyn Kabakkan. Annakko a da RK, Cherry, Noel, Fabrin, appok a da Edward, Samantha, ken Eli Bautista, iti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, ken Pastor family, ti Minosicuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Lakayko a ni Mark John Nonong Sampayan, from Rose Ann Mabatan, ti Cagayan. Auntie LV Dateng and family ti Alibeng, Sison, Pangasinan, Javonillo ken Valdez family from Biaheng, Brangklesam. Shout out ken ni Kagawad Buds Borbano. Makablaawan pay ti Padawang, Flores ken Borje family ti Sabangan, Alaminos City, Pangasinan, from Monmon Padawang. Alonso Maliaga ken Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Aparri West, Cagayan Valley. Amin a taga-Balawini, Amulong, Cagayan, especially ti Adriano family, from John Renren G. Adriano. Shout out kada Alfie Bahian ken Francisa. Madriaga ken Borja family, Tatay Rodolfo, Nanay Ana, Rose, Pearly, Don, Daniela, Jedrick ti Libon, Albay, Mark Oflodor, Jeep ti Balasiw, Taaw, Angel, Jello, ken Gio ti Quirino, Kiandre, Shaina, ken Henrik from Rose Ann. Magnus ken Yashika, Mert Khan, ken belated happy birthday, King Tyron from MJ Antolin. Bartolome family ti Alagiwa, Lalo, Cagayan, from Demi Bartolome. Pamiliak dita San Juan, Quezon, Isabela, lakayko a ni Hildo Sugitan, kasta met da May, Sheila, ken Leslie from Juliet, ditoy Kuwait. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Melba. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay koma ta nakaradkadkayo latta a kanayon tapno agtultuloy met ti panagdengngegmi kadagiti nadumaduma a padas ti biag dagiti dumdumngeg nga inkay ik-ikkan biag babaen iti Ferds Caballero YouTube channel. Maysaak met a naayat a mangtartarabay kadagiti maipatpatangatang a padas ti biag, Manang. Nangrugi idi addaak pay dita Pilipinas. Ilingednak laengen, Manang, iti nagan a Melba, taga La Union, ngem addaak ita nga agpapaay a kas domestic helper ditoy Hong Kong. Addan asawak ket dua ti annakmi. Maysa a karpintero ti asawak. Narigat ti panagbiagmi ta apaghusto laeng ti mabirbirukanmi, uray duakamin a mangmangged. Ket tapno nasayod ti amin, rugiak man ngarud ti agsalaysay idi addaak pay laeng dita pagiliantayo a Pilipinas. Nay, nagsapakan a rimmuar dita balayyo, Melba. Papanam aya? Mapanak makilaba dita ayan da Mrs. Lopez, Nanang. Nasapaak tapno malpasko a dagus, ket maaramidko pay dagiti inayonda nga aramidek. Ay, unayen. Nagarmusarka kadin? Dagiti ubbing ngay? Nakaturogda pay, Nanang. Kastada no awan klaseda, maladawda nga agriing. Ket ni lakaymo ngay? Adda pay dita balay, Nanang. Madamdama kano a mapan iti ayan ti ar-aramidenda a balay. Maul-ulaw pay kano. Kasano a saan a maulaw, ket no kasta unay ti bartekna idi limmabas ditoy idi rabii? Apay, Nanang, dikay pay nairuam iti anakyo aya? Kanayon met a kasta, nangruna no aldaw ti Sabado ta panagsusueldoda. Ay, kaano ngata aya nga agbaliw dayta a tao? Dumakdakkelen dagiti annakyo, kasta pay la ti aramidna. Ay na, diyon pakariribukan dayta, Nanang. Amangan no isu pay ti pakaestresanyo. Ay, sige, mapanakon. Pakisirsiripyonto lattan dagiti appokoyo. Ala, sige, balasangko. Mapanka ngaruden tapno daraska malpas. Asino di kasarsaritam a bigbigat dita paraangan, Disiang? Ket diay manugangmo a, ni Melba. Nay, apay, papananna a nakasapsapa? Mapan kano makilaba idiay ayan da Mrs. Lopez. Aya, ay, kaasi pay diay manugangta. Ay, kasano ket kasdiay met ti aramid diay nalaing nga anakmo? Kanayon a mabartek tunggal malpas ti trabahoda iti construction. Apay, saan ngata a mabanbannog aya? Agtrabaho iti agmalmalem, santo agbartek iti karabianna. Ket birbiroken ngatan a ti bagina ti arak isu a kasdiay. Bagbagaamto man diay anakmo a Riong. Nakababainen ken ni Melba a manugangta. Ay na, amangan no mapapispisak pay no siak ti mangkasao. Sa pay pilosopo ken natangken ti ulo diay anakmo. Ay, sapay la koma, ta saanto a mauma diay asawana. Inton kuan, pinanawan ni Melba. Ay, gunggonana no kasta ti aramiden ni Melba. Maganabna gapu iti kinatangken ti ulona. Ayan ni tatangmo, boy? Adda pay iti silidda ken ni nanang, Apong. Saan pay a bimmangon. Na, ket no aldawen, apay, saan a mapan agtrabaho? Diak ammo, Apong. Apong, nakitayo kadi ni nanang? Awan met ngaminen ditoy itay nakariingkami ken ni adingko. Nasapa a rimmuar ti inayo, napan nakilabada. Ay, nangankayo kadin? Wen, Apong, nangankamin ken ni adingko. Adda met ngamin naluto itayen iti lamisaan. Makitam, nakaluto pay gayamen ni nanangyo sakbay a napan nakilabada. Ngem diay nalaing nga amayo, nakauldag pay laeng nga agingga ita. Amangan no saan a mapan agtrabaho, Apong. Nabarbartek ngamin idi rabii. Ay, talaga nga awan manaknakem dayta amayo. Immaykayo laeng sinuknalan no nangankayon nga agkabsat. Nalpasen, Apong. Ala, umallatiwak ngaruden dita balay. Diak kayat a kasarita dayta amayo ta marurodak. Amangan no ania pay ti maisawangko kenkuana. Ay, sus, aldaw met gayamen. Sa pay nagsakit ti ulok. Napalalwanmi man ngaminen ti naginum kadagiti katrabahuak idi rabii. Ay, i-text ko latta no diak makastrek ita. Ay, ayan ngata aya ni Melba? Kasla awan met ditoy balay. Dagiti ngata nga ubbing, awan serrekda ita ket. Boy, anak! Ayanyo? Apay kadi, Tatang? Ayan ni nanangyo? Awan met ditoy balay. Nasapa kano a rimmuar kuna ni Apong Baket, Tatang. Napan kano nakilabada. Apay, immay ditoy ni apongyo a baket? Itay pay a, Tatang, ngem nakaturogkayo pay. Immayna kinita no nangankamin ken ni adingko. Kasta aya. Sigurado a makaunget man daydiayen a. Talaga, Tatang, nangruna idi naammoanna a nakaturogka pay laeng. Sigurado a nakitanak idi nagawidak idi rabii a nabartek. Tatang, itimplaanka kadi iti kape? Saanen, boy. Siak lattan. Ituloyyon ken ni adingmo ti ar-aramidenyo. Dandani met malpasen ti panagsibsibogmi iti mula, Tatang. Inkayto agay-ayamen a apaman a malpaskayo nga agsibog. Siakon ti makaammo ditoy balay tapno saan manen a makaunget ni nanangyo inton sumangpet. Pasaray adda, pasaray awan ti trabaho ni lakayko, Manang Emmy. Sumursurot la ngamin kadagiti kumparena nga agkarkarpintero. No adda trabahona, ekspektarenmi a kanayon a makainum a sumangpet. Isu a no maminsan, kaykayatko payen nga awan trabahona tapno saan a rumrummuar ket saan a mabartek. Talaga ngamin a dina maliklikan ti arak, Manang. Nairuamakon iti kasdiay nga aramidna, ngem dagiti katugangak ti kanayon a mangbabalaw kenkuana, ta makitkitada ti sakripisiok tapno matulongak laeng a mangged para iti pamiliami. Agingga iti maysa nga aldaw, Oy, Kumare Melba! Kunakon ket a sika dayta. Oy, Rio, sika met gayam. Makitiendak iti ipagpagatang ni Mrs. Lopez. Napanak ngamin nakilaba kadakuada, ket itay nalpasakon, nakisarita a no mabalin, ipalengkeak kano ida. Ay na, kaasika met, Melba. Kanayon latta a kastaka. Kayatmo kadi ti sabali a trabaho? Ania koma a trabaho? Ammom met a diak nakaturpos iti panagadalko. Loka, saanen a masapul ti nagadalan. Adda am-ammok nga agbirbirok iti agbalin a domestic helper idiay Hong Kong. Ha? Ay, amangan no peke met a recruiter dayta. Saan, ta am-ammok unay. Ken adun ti natulonganna, ania? Naimbag laengen ta nakitaka ditoy market. Idi pay koma nga inrekomendarka. Kasla mayat sa dayta, a. Wen a. Ngem ti kasta a kasla kakaasika a mapan makilablabada, makitrabtrabaho. Apay, di pay nagbaliw ti asawam, aya? Isu latta nga isu, a. Met la gayam. Ay na, umannugotka ketdin iti singasingko. Saan a bale nga agpaalilaka idiay Hong Kong ta adda met sueldom. Nabibiitka pay a makaurnong, ngem ta ibantaymo ti bagim iti kas iti asawam. Nasingpet met ti asawak, Rio. Ammok dayta. Ngem no narugiannan ti naginum iti arak, ay sus, dinan ammo ti lubongna. Ken maymayat met a panawam nga agtrabahoka idiay abroad tapno agnakem. O, sige, ta ibagak kenkuana a kayatko a talaga ti agtrabaho iti sabali a pagilian para iti masakbayan dagiti annakko. Nanang, Tatang, adda koma iyumanko kadakayo. Ania dayta, Melba? Ala, ibagam laeng, anakko. Apay, adda problema? Ni kadi manen Bonnie? Wen nga agpayso. Diak pay nakita a simmangpet manipud itay. Ammoyo lattan a no narabiian, Tatang. Nagiinumda manen. Nangruna ket Sabado ita. Ay, kaano ngata aya nga agbaliw daydiay a tao? Diak ammo, Tatang. Nairuamak pay ketdin a. Ngem saan a maipapan kenkuana ti ibagak, Tatang. Sige, ibagamon, balasangko. Kayatko koma ti mapan agtrabaho idiay Hong Kong, Tatang, Nanang. Ania? Ha? Agabroadka, anakko? Wen koma, Nanang. Adda mangtulong kaniak. Rumigat ngaminen a rumigat ti panagbiag. Sa pay awan permanente a trabaho ni Bonnie. Kasano no ag-high schoolton dagiti annakmi? Sigurado a dakdakkelton ti magastos iti panagadalda. Sabagay, pudno dayta kunam, anakko. Sa pay awan met manaknakem diay asawam, makapasuraw. Saanka ngata a marigatan, Melba? Ken kayatnaka ngata a palubosan ni Bonnie? Ay, duldog ketdi a ni Bonnie no dina palubosan ni Melba. Inna la ngaruden maipaay ti kasapulan ti pamiliana, agkedked pay laeng. Ay, sabagay, nasayaat met ketdi anakko, tapno agnakem no isu ti mapanawan kadagiti ubbing. Wen ngarud. Dayta met ngarud ti pampanunotek, Nanang. No siak la a maysa, balasangko. Ala, no ania ti ammom a pagsayaatanyo, aramidem. Pasensiaka la koman ta kas ken ni Bonnie nga anakmi ti naasawam. Mababainkami kenka, Melba. Nanang, awan ti rumbeng a pagbainanyo. Nagdakkelkayo ketdi a katulonganmi a, ta adda mangkitkita kadagiti annakmi, tunggal awankami. Isu a kampante met ti riknak nga agabroad, Nanang, Tatang, ta ammok nga addakayo a mangkita kadagiti ubbing. Dimo pagdanagan dagiti appokomi, Melba, ta saanmi ida a baybay-an. Ngem pagsaritaanyo a naimbag ken ni Bonnie dayta a planom. Basta dakami, awan ti problema, balasangko. Apay a kellaat a napanunotmo ti umadayo, Melba? Naumaka kadin kaniak? Saan, Bonnie. Kayatka laeng a tulongan a mangged para iti masakbayan dagiti annakta. Pasensiakan a no kastoy ti naasawam. Awan adalna, isu nga awan ti natalged a trabahona. Saan a maipapan iti dayta, Bonnie. Dumakdakkel dagiti annakta. Dumakdakkel ti gastos. No saanak nga aggaraw, amangan no saantanton a mapaeskuela ida. Isu a palubosannakon a mapan idiay Hong Kong. Ngem amangan no marigatankanto idiay. Adu ti saan a nasayaat a madamdamagtayo maipapan kadagiti kakailiantayo a mapmapan idiay Hong Kong. Am-ammo ti mangtulong kaniak di agbalin nga amok. Saanda met a kayat ti mangala iti katulongda a saan a mairekomenda ti am-ammoda. Isu a nasuerteak ta adda mangirekomenda kaniak. Ala ngarud a no kasta ti kayatmo. Ngem agannadka idiay a. No marigatanka, agawidka a dagus. Dinak pagdanagan. Dakkel ti kaasi ti Dios. Ammok a dinak baybay-an. No kasta, umanugotkan? Wenen a. Dika agdanag ta siakon ti makaammo kadagiti annakta. Basta annadam ti bagim no bilang makapankan idiay Hong Kong, Melba. Talaga a matuloyen a mapan idiay ballasiwtayo diay manugangta, Desiang? Wen, mapandan idiay Manila inton parbangon. Malem kano ti flightda a mapan idiay Hong Kong, kunana. Nasayaat met no kasta. Kaasi no adda laeng ditoy, mairaman pay dagiti ubbing. Bareng agnakemto metten ni Bonnie no mapanawan. Para makita a, nagawan ket a konsensianan no agbisio pay laeng. Ket ammona nga adda idiay adayo ti asawana nga agsaksakripisio para kadakuada. Saan a bale ta addata met a makakita iti aramidna. Pagsayaatanna ta asideg laeng ti balaytayo. Mabantayanta pay dagiti appokota. Wen ngarud, isu ngarud a natured ni Melba a pumanaw, ta ammona nga addata a mangbayabay kadagiti ubbing. Ala, sapay la koma ta nasayaat ti pagbanagan ni Melba iti panagabroadna. Tapno maipaayna met ti biag a kalkalikagumanna para iti pamiliana. Iti ababa a sarita, nakapanak ditoy Hong Kong, Manang Emmy. Adda is-istrikto dagiti amok, ngem madanggayak met ketdi. Adda dua nga aw-awirko nga ubbing, ket kanayon met nga awan dagiti amok, ta negosianteda nga agpadpada. Intalekda kaniak dagiti annakda, nangruna no adda business tripda iti sabali a lugar. Dakami laeng kadagiti ubbing ti mabatbati, isu a nayasideg unayen ti riknada kaniak, banag a pakaragsakan met unay dagiti amok. Idi makaipatpatulodakon iti kuarta iti asawak, dakkel met ti nagbaliwanna, Manang. Saan kanon nga agin-inum unay iti arak. Adda met dagiti gundaway a maawis, ngem saanen a kas iti sigud. Isu a kampante metten ti riknak ditoy Hong Kong. Ken kanayon met a ka-video call-ko dagiti annakko. Naglabas pay ngarud dagiti aldaw, Manang Emmy. Apong, umayak man. Nay, apok, apay, rabiin ngem imballatiwka pay laeng ditoy balay. Umayak koma dumawat iti makan, Apong. Mabisbisinkamin ken ni adingko, itay pay. Naiturog pay ni ading ti bisinna. Ania? Nay, apay, awan dita balayyo ni tatangyo? Awan, Apong. Itay pay nga ur-urayenmi, ngem di pay simmangpet ni agingga ita. Naa, kunak man la ketdi no adda dita balayyo, ta diak met nakita a pimmanaw itay. Sumipngeten itay kunana a mapanna la saraken diay kumparena, Apong. Ngem awan naluto a kanenmi ken ni adingko a pinanawanna. Napanannan ngay. Nagloko daydiay a taon. Imballatiwkayo koman ditoy ken ni adingmo itay, apok. Ay na, pasensiakayon a, ta diak met ammo nga awan gayam kaduayo dita. Impagarupmi ngamin ken ni adingko no agawid met la a dagus ni tatang, Apong. Ay, unayen. Ay, ti nasayaat, Boy, apok. Agsublikan dita balayyo tapno adda kadua ni adingmo. Mangisaganaak laeng iti makan a yallatiwko dita balayyo tapno makapangankayon nga agkabsat. Nay, apay nga addakayo ditoy balay, Nanang? Rabiin. Ammom met gayam a rabiin. Ngem ita la nga agawidka. Ammom met nga awan kadua dagiti annakmo ditoy balayyo. Ken kitaem man talangam, nabarbartekka manen. Ania koma ti dakesna ngay, Mother? Napanak la nagpasiar met idiay ayan ti kumparek. Makauma met ngamin ti adda laeng a kanayon ditoy balay. Nagkuna ngamin nga agyanka laeng ditoy. Agbirokka iti trabahom. Manipud nag-abroad ni Melba, saanka metten a nagtrabaho a pulos. Ket kasta met ti kayat ni Melba. Asikasuek kano dagiti ubbing. Aw, di saanakon nga agtrabaho. Ha? Awan met ti parikut, ta adda met ti patpatulodna a kuartami. Kasanokayo a makaurnong a dagus no kasta ti panagrasrasonmo? Imbes a tulongam diay asawam, ngem irurumenmo met. Diak la ngaruden agidardarum tunggal umawag, tapno dina ammo a rinugiam manen diay sigud nga aramidmo. Di pay la koma ngarud agawid. Tapno ania? Tapno agmiminnulagatkayo ditoy? Dika la mabain idiay asawam. Isu ti agpurpursigi nga agurnong para iti masakbayan dagiti annakyo. Unay, agawidkayo ketdi, Nanang, ta rabiin. Sermonkayo la sermon. Agawidkayon ta maturogak metten. Papananyo, Tatang? Adda la asikasuek, boy. Saan a bale ta agsubliak met la dagus. Amangan no mabayagankayo manen nga agawid, Tatang. Saan. Dika kadi agdanag, anakko? Awan ngamin kaduami ken ni adingko, Tatang. Saan a bale, ta adda met la da apongyo dita balayda. Saandakayo a baybay-an. Tatang? Ala, mapanakon, tapno makasubliak a dagus, anakko. Dikay agsulsulpong ken ni adingmo. Ayan ngay dagiti appom, Disang? Pinaturogkon a dita siled. Kasano ket di met la sumangpeten diay nalaing nga amada? Ay, talaga nga awanan bain daydiay nga anakmo. Rinabiin a kasta ti aramidna. Kasano no awan ti mangkitkita kadagiti annakna? Di pay ket nakakaasidan. Mamin-ano a bagbagaak, ngem talaga a naturturay ti arak kenkuana. Kasano no maammuan ni Melba dayta nga ar-aramidenna? Naimbag kunam ta tunggal umawag ni Melba ket masungbatanna. Isu a pulos nga awan pamalpalatpatan ni Melba a nagsubli manen iti sigud a bisiona. Santo la agnakem daydiay a tao no addan napasamak kenkuana. Sa pay puro erreng dagiti kakaduana. Ay, nanapnapananna man ngatan. Dandaninto mengnga ti rabii. Makapuyat ti agur-uray kenkuana. Makapadanag pay ketdi kunam a, Ariong. Ngarud a, ti nasayaat, Disang, maturogkan, ta siakon ti manguray ken ni Bonnie. Innak agtimpla iti kape tapno saanak nga agtuglep a mangur-uray kenkuana. Talaga a saan a nagawid ni Bonnie idi rabii, Ariong? Saan ngarud, Disang. Sa pay kalablabas ni Pare Tonio, ket imbagana nga agdinamag kano nga adda disgrasia a napasamak iti kabangibang nga ili idi rabii. Damagna kano a kakalugarantayo dagiti nadisgrasia. Ania? Ay, Diosko, sa pay saan a nagawid ni Bonnie. Madanaganak pay ketdin. Ti nasayaat, mapanak man makidamag dita barangay hall. Ta uray siak ket madandanaganak met. Nayad la dayom, Apo, a da Bonnie dagiti nadisgrasia.